Mga igkasi, iton akon video ipakikita ha iyo kung paano ako magluto hiton langka. Diri ini hiya marasa, pero girarasahi. And siyempre, akon ini gintutunga para diri ako masyado mahirapan hiton pagparot. Kay pangtanggal hiton iya tagok, plastic la ini nga akon mga baya. Kaya akon la ini. Ayan, human ko na hiya parutan, ako na pagtatanggalan hiton liso. Lahing na ini hiya kaya tatanggalon ko. Pagpisot pa, di ko na tinatanggal, ako na la gintitiros kay malambot pa man iton iya liso. Ayan, human ko na himayin, makadi naman kita hina hiton pagkagud na hiton lubi. Unom ini hiya kabug-os, kailangan po kasi tunong-tuno iton hatok. Kasi diyan lang po nagkakalasa it langka. Yana akon pamamagtakon, akon la ini ginsasalod iton sabaw kay amo la gihap iton akon sasabaw hiton pagpiga hiton lubi kay sayang naman. Ngan mas malasa po siya. Ayan. Sasaraon ko para matanggal iton mga nalalaglag nga mga binunot tikang hiton akon pagbagtak. Sayang din naman, mga igkasi, pag akon ilabog ini nga sabaw hiton lubi. Unom ini hiya kabuok nga akon pagkakaguron. Maupay ko ini nagkakagud kay pinagpapawisan ako aga pa. Kaya pwede din ito exercise. Giupay ko din hiya. Pero danay gad ak nagpapakagud didi nga nagmamadali ako nga damo iton akon hatokan. Kaya nga lang, mahal la iton pagbayad kada isa kabuok pagpakagud la, 10 pesos. Kaya nagkakagud na la ak mano-mano, sayang din naman iton akon igbabayad sugad nga tagdamo. Tubo ko na din yan. Kung halimbawa, papakagud ak hin 10 kabuok, di ma-100 din, sayang din naman. Tapos binili ko din yung langka. Kaya yun, nagtsatsaga na lang ako magkagud hin mano-mano at nagkaka-exercise pa ako. Ayan, habang nagkakagud ak, yada ak la dama it iya pinakukuluan nga dahit akon kahuman magkagud. Ayan, kuan na dama hiya, malambot na. Akon ini pinakukuluan para at least mabawas-bawasan iton iya dagta. Ak na hiya ginsasala. Pinakukuluan ko anay niya sano ko hiya gisahan hiton mga ingredients. Tapos ko na kaguron unom kabuok, ayan, maghugas ako hiton akon kamot kay ako na paghahatokon. Ay, kailangan po malinis tayo pa kasi yan kakamayin po natin. Tansyado ko na ito kung pira ka baso iton akon iglalagay nga sabaw hin lubi. Kon halimbawa iton unom kabuok, bali lima ka baso iton isinasabaw ko yung unang gata. Tapos pag pangalawang gata, halimbawa, yung anom kabuok nga lubi, ako na ibubutang mga tulo na la ka baso. Ayan, kailangan po natin yan pigain ng pigain para lumabas talaga iton iya hatok. Kasi po, yan po ang una-una niyang gata. At yan po. Madagmit ka istorya man ko na po pagyain ng pangalawang gata at saka unang gata. Ayan naman po ang pinagkuluan na langka ak ginpaturoan. Tapos yada naman it akon ingredients, sibuyas, tapos luya ngan bawang ako naman gigisahan, akon bubutang hin gutiay la nga mantika para la panggisa hiton ingredients. Kasi maraot madam iton damo it mantika. Kay iton gata mamantika na din po yan. Ayan, inuuna ko iton sibuyas kay siya madali maluto. Tapos isusunod ko na iton bawang. Ayan, tapos isusunod ko naman iton luya. Ayan, akon la iton pirmi ginuukay para pantay-pantay iton luto or pagkaluto hiton ingredients. Tapos isusunod ko na iton pangalawang gata. Ayan, bali na tulo iton kabaso na akon iginsabaw hiton unom ka buok. Tapos ako naman iton pakukuluan ng pakukuluan hanggang may bubutngan ko na iton pira ka kutsara na asin para hiya matunaw na iton asin. Kasi danay, pag niya nabubutngan hin asin, karamihan diri pa it natutunaw, bug-os pa iton asin. Ayan, kulong-kulo na hiya, ako naman ibubutang na adton langka, kay kulong-kulo na hiya. Ayan, tapos, pag kumulong naman ulit yung gata na pangalawa, ako naman na ibubutang iton unang gata. Tapos, ako na naman ini pakukuluan or lulutuin maigi iton gata para diri hiya magpan-os. At saka, kailangan lutong-luto talaga siya or yung nagmamantika na iya gata. Takloban ko anay habang niluluto pa ko pa iton gata, may-ada ko na magin babalot nga lumpiang tauge. Yan, habang di pa luto, sige naman iton akon balot hiton lumpiang tauge kay akon liwat ini igtitinda para may-ada naman hiya kapadis hiton gata na langka. Ako la ini nagpaturok nga lumpia na tauge. Pinaturok ko ini hiya hin upat la ka adlaw, bali ini hiya 1/4 ini hiya nga kuan nga tauge. An iba hini ako na iginluto han nakaraan na adlaw, tapos an iba naman akon itinabi para akon himuon. Para ako himuon nga lumpiang tauge. Ayan po, sige la it akon balot. Kukuloan, sige naman iton akon pagbalot. O, para diri naman masayang iton akon oras. Kay ini, kailangan ko maluto ini hin mga alas 9. Ano, kasi may-ada na hini it iba order ini nga lumpia na tauge. Ako na ini ginbabalot-balot liwat, bali tagtulo ini iton 20. Akon ini inuupdan hiton suka nga maharang, ini suka nga tuba, diri iton mga pinapalit la hiton mga grocery. Tuba talaga nga akon igintitimplahan hin sili ngan sibuyas ngan bawang, tapos ano pa, asin, yun, at iba pa. Ayan, tapos ako naman na naman, hihilngon iton akon giluluto nga kuan kung pwede na, kung kulong-kulo na, at saka kung halimbawa, nalutong-luto na iton iya gata, ako na naman ini bubudburan hin kunting asin, tapos ibabawang ko na iton sibuyas nga tinadtad o ginayat. An tatakpan ko naman, pahinaan ko na iton kuan kalayo kay medyo ano na hiya, gata, lutong-luto na iton gata, tapos yan ko na bubutngan hiton pampalasa na, ayan. Kailangan, ayan, kulong-kulo na iton, ano, lutong-luto na iton iya gata ko. So, ako na ini papatayon ngan ako na ini pupuston para ako na ini display dida or i-deliver ngadto ha akon mga suki. Bali ini mga kasi ito na kada putos o tacos tag 25 ini. Ini umabot ini hin 20 ka putos an usa ka, ano, usa ka bug-os nga langka. Dako kasi ini nga langka, ako ni gin-ubos kay para ini naman diri magmasayang iton akon mga ingredients or maging medyo makababa-baba ako or kumita kasi pag pakunti-kunti kasi naluto, nalulugi ako sa mga ingredients at saka sa gaas. Ayan. Wara ko pit hipataya iton kalayo or apoy habang akon ginbabalot para diri hiya tumaghom, para mapaso la hiya. Oo, ayan, human ko na hiya balot. Dagmit kay sumat, tapos ko na rin baloton aton lumpia, ngan yana na dinisplay ko na. An akon na ginamit nga video iton akon CCTV kay naglobat na an akon cellphone. Kaya an akon gin-save na iton CCTV, may-ada, ayan, may-ada ko na customer. An binabalot ko iyo langka, may-ada ko na hit customer, may-ada na napalit, di ko la na hi-upload, di ko na video kay masyado na halaba it iya akon video. Ano, kaya ini la an akon ginpakita nga video. Damo nga salamat sa inyong pagtsatsaga sa panonood sa aking walang kwentang vlog. Follow and share na lang po sa post ko para matulungan niyo po ako. Damo nga salamat ha iyo ngatanan dida. Bye-bye. Ayan po, madamo-damo salamat once again. Ayan, ubos na po ang aking paninda. Bye-bye, you, bye.